Rimwambao Mwenyezi Mungu awafikishe rizohanisa, rabo riliyo, rabo rendao. Watukufu, ikao mwaraba raisi wahe daula uja pvanu, heze daraja nyitukufu za hanyu pia. Watukufu wahe lesiwa la Ndzuwani, no dahoni ikao ndo riliyo pvanu, hasababu nde mwananyasi waziri Sarkozy, yaora yere famiyi yahahe. Mtoswani nambia, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handa, samahani, gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani na président wahe assemblée. Kwezi handani ndo urenge furswa rinikane mihono ya idi, Mungu ajaaliya raswali idi ya khairi, ya baraka, ya henda he namna rambiwa riswali, na ndapvo raswali sontsi pia, harumwa e Komori raswali e yaho. Yapvo ngaromba Mwenyezi Mungu, insha Allah, rihundre mwahani tsena, ka Mwenyezi Mungu apvendza. Kena mo, izo riombao, Mwenyezi Mungu arikubaliye, amina rabbal alamin. Watukufu, he isma he raisi he daula, handani ndo utekeleza shukura zahatru osoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikao haritsanganya pvanu leo, ha ufanya ibada na uzuriana no munasaba waka raisi wahe daula haka ujana wa mhono wa idi harumwa elesiwa la Ndzuwani. Sha uradja pvanu haina mndru afurahi, hauka mndru aone mwananya, yo nde maana ezi djamaa, haswa ho munasaba wa utimizi o mwaha wa kiislamu, ho wakati wa Alhedji, tuwambo wananyasi wawaswili haraka ka Mungu apvendze. Yapvo he ismu yahe raisi wahe daula, ngaritekelezao ze shukura usoni mwa e mwananyasi bwana waziri, na ne famiyi yahahe, uliho randzi wakati randjia pvanu, ze furaha raona, no mrengo rarengesheha, ze ndrongoo zafanyishiha, jitihadi yafanyishiha, ho dahoni hunu, hata ridje riwaswili pvanu. Izo ndrongoo zikao zilawa honiani, hufanyishiha hazo, hata ridje riwaswili pvanu. Yo nde maana ukaya mwono uka sontsi, he namna rakaulesha hula, haina mndru aka harumwa furaha, au mndru akasene mwananya, lo harumwa wakati munasibu, no wananyasi kaula kaurumishiha harumwa takarima inu. Apvenge hunu karitsanganyiha pvanu, sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, من صنع إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تجدوا ما تكافئونه فادعوا له. Ye mndru yamrendani ndjema, Mtrume ndiye hamba, hamba rimlipve, kama ridjoshinda rimlipve. Kama mna ushinda mumlipve, ndo mumwombea dua. Apvenge, ngaridjo womba dua, sha ndo mwisoni wa hezi habari, ridjo utimizi pvanu, rudi ronese ukaya, itakarima ufanyishiha pvanu. Ikale uka ridjashinda raitowa, Wotsi mpishi ho nayi. Sha karina ushinda ritowe miri ho msiruni. Karina ushinda ritowe le fumbu ho barini. Au kashi kashinji. Shipishi hando, haina mndru hali hata hatoshe. Abenge, sha he taabiri ya uka ronise ze furaha zahatru ndasi nanyi, lorenge furuswa rizambe he namna inu, sha rifurahi hakuu, ngaromba Mwenyezi Mungu yasise amani na kheri harumwa entsi yahatru, na mwendo ndro, na uwafikiana, Mwenyezi Mungu aruwafikishe harumwa omwendo wahe raisi wahe daula, yanunia, rilo ndasi naye, hata Mwenyezi Mungu aruwaswilishe ha amani na kheri na usalama harumwa entsi ya Komori yontsi pia. Amina Rabbil Alamin. Amu Mwenyezi Mungu, iketsi shende tekeleza, kasi tekeleza, yapvo ye taufiki ya Mwenyezi Mungu, kandja tekeleza, yapvo ndo afikishiwa. Amina Rabbil Alamin. Abenge mndru kazapvo, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Kwezi mtukufu raisi watru, kwezi mtukufu bwana gouverneur, kwezi mtukufu président de l'Assemblée, na watukufu walo dabuni pvanu wontsi pia, rangu wanisa mawaziri, hata huja madirecteurs généraux. Simbushe marahaba nyingi zinaenda tu, na wasi mjibu. Zo nakotsaha negeze wapvo, nakotsaha ni ya mzee jipesa. Amba wamnaima pvanu, amdo mwenye shuhudi. Wami ni mwanyahe wa ministre Djaffar Salim Alawi, wamurungula Mohamed Salim Alawi, amdo muwahi. Na nyakutsana wabani. Yaani, mwenye sani ya barabani wontsi pe famille yatru. Rami, okashira wani o tu, walo na ma 80 na. Wasalia wata wa wado. Kashira ni ngafu. Yo watu wa mtwe hafla. Apvo, zo nakotsaha nengeze wami binafsi. Nakotsaha nengeze tsena wamba témoignage ya confiance ilo na baina raisi watru Azali Assoumani. Usoni mwa hamanyatru Djaffar Salim Alawi. Siboshila marahaba nyingi zinengadzi bwana waziri. Bwana raisi, samahani. Apvo, zo ndrongoo muhimu nakotsaha ezi zengeze pvanu, haumaliza nuwamba mtsosomi. Simia swamaha zatru. Wontsi pia mlo wanu nyangwalisa raisi, tawaluma wontsi pia. Wana reta wa hedjiri pvanu, na nata. Mana to mwisho wa nja kumwata na vua. Na vua ile baraka. Wapvo sikira baraka, toma zile pete, rukia, Sheikh Ibale namna aji, conseiller lwa, naji, ajitamka, wapvo wami sizi apvani, na wambia marahaba, marahaba, marahaba. Ngoro pvani, yangu nalawa député Ahmed Abdallah. Sa paro ngia siasa. Lade wakati mwanangu Aida, ako voté wa député. Aida unalo député apvasa, ko mwana. Vice-président. Vice-président nde narenga mrongo nakashuka sur le terrain. Pvapvo kapvwasi mudji Ndzuwani pvanu amba tsisina wantru wemwe 30 wandjuwa. Pvapvo tsiwono zijuhudi za mwananyangu Djaffar Salim, amba waye harumwa husaidia kasina bea. Pvapvo tsende tsimzunguha. Amba ilazimu nizunguhe wazade Msamdu kaitso juwa yaka. Amba Msamdu kaisi harumwa isiasa ilo leo. Siasa ilio nde yatru kamwe. Pvapvo kaitso juwa ka Msamdu yaka mbali. Pvapvo tsidjo lo mzunguha mwananyangu Sarkozy, amba ntsaha rishangirie isiasa yahe, rishangirie ne parti yahe, amba ya harumwa mouvance. Pvapvo remo mshangiria mwananyatru Djaffar Salim. Pvapvo rishangiria ne siasa yahe. Pvapvo nde siasa ya raisi Al-Imamu Azali, nde rishangiriao wajau. Mwananyatru Djanfar Salim Adzia Hussein, kavwasi trongo, ntsamduvani, amba weka ngia ni Ndzuani yontsi pia, amba ha Hussein. Waye ujo circuler monwe ta monwe Medina ta uku. Ke waye, wala kasi kana haufu ya ntrukezo kenzi. Donc, rimi amba ritsaha rimsaidie siasa ya mwananyatru Sarkozy Ndzuani. Ntsamdu ya handa Ndzuani, na Ikomori yontsi pia, vavo tsirongoa amba na raimo isaidie siasa yahe, vavo nde siasa ya ntsi. Vontsi vendrao, untru watru apvasa ni Mtsamdu, kaso pia risimdunga nde mwananyatru Sarkozy unyuma, vavo remo mdunga mwananyatru Sarkozy unyuma, vavo rawa jau unyuma mwa Al-Imam Azali, ka Mngu avendze, ta Mwezi Mngu arokowe harimwa entsi ini ivuke, rilawe harimwa zi taabu. Bon, pvwa trongo, pvanu en politique, pvwa trongo amba kazijirongolwa en public. Pvwa trongo amba zo lazimu zirongolwa siri. Mana raha zirongolwa en public, uzo ujotia polémique. Vavo zo, ritsomwambia mwananyatru ministre Djanfar Salim, arisashie rendez-vous un jour na président, je rumtseme zo shisiri, ta zipare dalao, mana nde zimenyao e siasa yatru, Mtsamdu na Ndzuani. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.